Heri nyene, ije ni heri. Ahubwo aho ukwiye kuvuka ungana yiteguriye. None gashahu eya ko k'abavyeyi bagiye ataco batubwiye tugira gute? Ah, nababwira umbwire yuko jewe ntazogira Noel jewe. We hari impuzu nasonesheje tuzokwambara ejo nyimba tuzohagera. Eje ni Noel. Je nawe Noel, nawe Noel. Ndaza kuraba ko zizana. Kandi rero jewe rero muhungu, ndakeneye yuko basugura n'inkwavu na zibiri tubanze tuzivune. Uriko uratwenga. Tuvuna inkwavu? Tuvune inkwavu nka zibiri. Urazi ngaha i Bujumbura inkwavu ziboneka gake, none gasha twozivuna gute? Twiruka tuzitera ukuguru ngo pak. Oya, reka none kw'isoko ntibazidandaza? None kw'isoko hari naho usanga bariko barana ndaje ntazonzi inkwavu. Aho nyimba tutazorya inyama rero aho wapi. Nico cavura. Ah, none ntashavura, none tumaze duheruka kurya inyama. Umva rero, muri kano kanya je ndiso kandi nyoko. None mu gihe uri mwene wacu mukuru wanje ukeneye kugura inyama rero. Nkeneye kugura inyama. None ubundi wose jewe sigara muhira nkasigara. None uhasigara utazirose ruzoca wimenya. None gashano heri tuzoyigira kizima, tuzokwambara na neza, naho tuzorya ibijumbu nta nakintu. Urabanza uzizane. Rega i Bujumbura haragoye man. Ah, Basi reka je ngende, nawe uca uraba muhira, umengo sinzi ko wari wahejeje gukoropa, wari wakoropa? Oya, nari nahejeje byose. Sawa, je ngomba maye ngende kuraba nk'umuntu hajya, sinzi ko turi bubonane. Ndabe ko yoncorerana desa basi. Ah, rero kuvuga Cenzana cenzana zamu. Twenga. Sawa rero, we turi kumwe. Mbwa urabe sindarira ibiharage nk'ibyo narari. Ah, tuwumvise rero, we nta soti. Sawa, nta kibazo, turajana. Oya, uca utaje ndija. Sawa. Mbega basi aho umuntu afitiye 1000 umengo na 500, sinzi ko tubonana ngaha, mfise amahera ngaha. Aya niyo amahera mfise kweli. Noneho petit frère yambwiye ngo ngure urukwavu, aya mahera aragura inkwavu aya? Mugasha kuri noheri ibintu usanga bizimbutse, ahanye n'ikiro c'umuceri kirimwe. Ndaza ahanye niba ningura rumwe ndagura rumwe, ningura zibiri ndagura, nyimba ari zitatu tuzokira guhimbaza noheri uko biri kose. Kandabe, reka ntembere, simbura n'uwo duhura ariko araziyenzereza, ndazi ko benshi usanga bazitembereza, hama ngure. Ko basha ejo ni Noweli, none ndi mayibobo nta nakurya afise, mbese ndabigenze gute? Ndabigenze gute kweli? Genda kwibangire gute? Yo Noweli, nowe ukuvuka kwa Yesu n'isima zivyema. Ngagenda kubivyema kwe ejo ngo ni Noweli, jewe ndi mayibobo. Nirigwa ukuboyotsa mwikanepo jewe rero ngira ngende iyo hepfo ndabe yuko nyene no asha noronka kweli nico kurya kweli ejo ku munsi mukuru kweli. Ngo Ehe basha, ehe zino mboga basha, ehe zino nyama basha, abanyabujumbura izi ntibazi yuko izi ziribwa, bazi yuko izi ari inkwavu. Ndakiba jewe izi ndazigurisha kugira ejo ku Noweli cyangwa amafaranga yo kurira. Izi ni inyama, ngira ngendeho mu masite ndazigurisha. Yo reba zino mara. Za nkwavu, za nkwavu za kijambere, za nkwavu, umunsi mukuru wabagirire ejo ni Noweli. We nkwavu yo. Ah. Yo man, bite man? Ni pole. Ego man. Umeze neza? Eh. None izo nkwavu zakomeye ngo ntizikuze? Iyo izi zirakuze izi. Yego. Izi nkwavu zacu izi ni sawa herabe. Petit yangu, inkwavu inuze neza. Irafise umusoso. Yo, Nga wayigaburiye ivyatsi. Umva ko ngaho nyene. Yo, Ntikura zita. Reka sha. Izi ni inyama. Izi ni We ejo mboga. ni ugukora Asi. Noheli neza. Yo man. Man, asi. Ayi Bujumbura nzi ko mwarushe mwebwe nyene. Basi izi nkwavu mwebwe muzibona Ni irya mute? mbere mbonye inkwavu kwe. Eh? Inkwavu ifise ubwanwa. Yo. Izi zarakuze peke yawe izi. Ehe, ndebera Izi amazi. zivuye ruguru. Inkwavu uzikuye ruguru? Izi asha, izi zivuye Ngozi kweli. Ugurisha ngahe basi? Hmm? Uvuye zivuye Ngozi? Eh. Ugurisha ngahe basi? Aka ni bitatu n'aka bitatu. Oya. Nyakutse ngachi nata wewe. Jewe yaba atari mutoyi wanje akunda kurya inkwavu. Eh. Jewe nivyo nari kurya. Wewe ntazirya wewe. Jewe. Ungana nkuku wewe utazirya wewe. Oya, nawe ariko abana twipfuye Oya. ikintu kimara n'ubizi none brad. Aya kashaye ega mwebwe ni sana none mwebwe erega mwebwe nani mwebwe. Basi reka tureke. Mwe biragoye. Era. Eh. Amahera mfise niyo nyene ngomba ndaguhe Oya. yose. Yeah. Kuko ndazi ejo ni Noel. Ni menshi. Nawe ugenda ugire Noel. Amafaranga yose ufise ugura yame. Yose. Yo yame. Ukabona nsigaranye n'ijana. Eh. Ico uritwara. Eh yo. Ndazi nawe wararushe. Tuzotuma Naje mama, je mama yangu niyo bankeneye. Manje Tuzotuma yose. dukopesha. Yego niko fumbane ingodo. None? Peti, je ntaragera ko nkoresha ingodo. Eh? Tora kwanza. Fumbata. Eh, Ni mengi. Man oya man oya okay. Ari amafaranga maje yo. Subiza basi. Eh? Subiza ndagura ku isoko. Oya man. Cyahuye. Subiza ndagura ku isoko. Basi akira None kabasi. gasha nce ndakura. Aka kabasi. Aka turi babiri. Ako nanatombo. Eh biba ne man iba. Muhira turi babiri. Mana Oya kira kasha man. Ah Amahera era mama. Oya pe. Mama Era. era basi nigiye. Era. Mama era nigiye. Era bija. Nguru urukwavu rumwe muhira turi babiri gasha. Nguru urukwavu rumwe muhira turi babiri. Eka go bakwira man. Oya. None Basi mama era nigire ku isoko. Eh? Mani ishike ku isoko. Oya basi man. Oya oya oya. Eh basi nakwira. Basi akira. Ejo ari umunsi mukuru. None nta gashasha. Eh? Nta gashasha. Inkwavu. Yo ejo. Ejo ari umunsi mukuru. Anshaka amafaranga ejo nzohoje. Wewe ntacyo genda nanje nzotuma nkopesha ubugari basi twirire neza. Gusa uranze nje man. Man, twe muhira dufise ikibazo aha nta n'abavyeyi ngira none gashani. Yo nuko emeze. Hani turi babiri muhira gusa. Basi bahe. Nanje nije ndamukuriye. Basi bahe basi data wanje nzoze ndaza umu musose ninwe. Umusose? Nziwe nkamwera kuri muvyibushe. Basi zoze kuri 48 hajya mwijoro ya kabiri. Si? Eh? 48. Eh. Eh. Yo. Nzoca mbona basi. Ego ma. Sa? Eh. Wewe ndazi uduga rero nanje nteye ngenda muhira. Shama na ndatashe man. Oya genda. Ejo nzokwirwa ndanwa. Noel Nowe nowe. nazanye n'agashashi. Eh? Petit frère ndamuhishe. Yo. Shawone sa kwe. Eh bye rero. Man we power. Sawa. Eh. Ndakaja Ngozi akuja ko nwende yarose. Vipi bro? Ye ni sawa. Umeze fresh? Eh. Bana ndakura kweli. Urugi ni ibiki? Urugi rw'iborotse. Niyo mpamvu mbona uri kuragwana nabwo. Je nukuri rw'Imana ko je rwananiye. Oya. Rwananiye nukuri. Umuntu arondera umufundi rero. Umufundi. Eh. Ni beto. Mama. Yewe none. Aha narindire mwene Burya wacu. je nanje ngo tuganire. Eh. None Noel uyibona gute? Noel bonana uyibona gute? Wewe nzoyinkorera mpongo. Je ndabizi wewe. Wewe kweli je ndabona yageze mugabo simbona ingene bizogenda. Ese ejo. Ego mama yangu nejo nawe. Nejo. Ego. None je nanje kuraba nyene ko hari ico wondusha. Akana wondusha. Je kweri mwene wacu naravye ndamutuma ibintu. Nyimba nzanira ntavyo nzi. Impuzu canke akanyama mbega. Je yambwiye ko yanguriye impuzu. Izo mpuzu ntarazinzanira. Ntarazinzanira kwe. Yakuguriye impuzu wumva je nzoronka jewe wumva bizogenda. Ko ndabiyobera. Umvirize rero. Je no kuri kw'Imana. Namutumye. Mwene wanyu je nta n'umwe nzi kwenda kimwe. Awuti. Ya. Ngo none haraje mwene wacu. Petit frère. Yo! Noheri, Noheri, bonane. Yo! Uyu ni mugenzi wawe. Eh, uyu ni mugenzi wanje. Meze neza. Komera vrema. Bana karibu. Eh. Noheri, Noheri, Bonane. Izo nkwavu zizobagwa. Eh. Eziriyo. Izo nkwavu zizobagwa. Aza kuri Noheri azoseseka amaraso menshi. Si ejo? None. Ubu nyene ndi tayari. Mugenzi wawe nuca umuha. Uyu ni mugenzi. Ntakunda kurya. Ah, none hi. None braza, Banza twenyene. umbwire basi kwanza. Bya bindi wabiza. Pacini. Abe ngo ni impuzu. Impuzu umviriza rero. Eh, nariko ndamubwira Burya ko rero. yanguri ko wanguriye impuzu. Impuzu. Wazizanye za mpuzu. Umva, naye ngiye kuzitora. Ca mbona za nkwavu wantuma kwanza. Ca mbanza ngenda kuca ndazigura ca mama naye ndazizana. Wari umuti. Yewe. Ya, Ndumva ni sawa. Uno munsi ni sawa. Ah, turasangira. Kubera kuri Noel tuzokinga. Oya tuzorya inyama vrema. Ubu aho kubunyene. Uca ugenda urara ukopesha ubugari. Tuzokoza. Sawa. Bataradutanga ku Ubu gideri. rero, maybe ubu ugiye gukora akazi neza naho uzokurirwayo nyene jewe. Rindira. None Mfise umwanya. Noneho hariho inkwavu zingahe ko mbona umengo nta na kimwe kirimo? Nta na kimwe kiri, ni nyinshi. Yo, Noheli, Noheli. Izi ni inkwavu, brazi. Aka naka iwawe, nanje naka ntuzondirako. Habe ndamusokoye. We, sokwe, isokwe. Inkwavu ntituzi ko ari iki. Inkwavu ntimuzi ko ari. Kandi mugabo jewe murambabarira, nanje kuramutsa umugenzi wanje, je sinari nzi yuko Aya braza we. Yambwiye ngo aranzimana, mugabo sinari nzi ibindi byo mwarimo. Erega none izi nizo mboga shana, nizo zizoteka n'inkwavu None kweli. mwebwe murabakongomani canke murabarundi? Twe turabarundi, twavukiye i Bujumbura nyine. Urumva nanjye je nipfiriye ruguru, ubu nyene nipfiriye ruguru. None ruguru? Ibi twibwa turabitega mu nzu, byaratumariye ibirimwa, ibiti babyita imbeba. Bavyita imbeba? Ibiti babyita. Naguze imbeba, none imbarati none. Oya, jewe. Urabona ikintu bita imbwa, murakizi? Imbwa nayo. Imbwa yonyene ntigira. Karabaye. Nivyo mwari guhavamo ngaburira rero. Nivyo mwari guhavamo ngaburira. None urava utariye mana? Kandi ndashonje mana. None urava utariye none mana? Mwagomba mugaburire. Duteke nk'ubu nyene ncaja kubaga. Kwisi rero mwebwe kwisi nimba ntizibirya. Oya, Nyimba mwagomba mugaburire ivyo je. Banza ureke basi ndakubariye. Babonye wewe ngo waguze inyama, waguze inyama. Petit frère. Jejejeje, ntumbwire jewe waguze inyama. Avuze bavyitwa gute? Imbeba n'imbwa ntizirya. Avuze bavyitwa gute? Raba ibindi bintu no munsi turya rero navya biharage nayo natera singwa wamba. Avuze bavyitwa gute? Rindira kwanza tubanze duhimbaze Noheli. Duhimbaze Noheli. Rero nawe ujirira. Ntacyo iyo bitwara. Ntacyo menya aho ndabitwara. Aho rero nigiye bwana.